Mienh muoz-doic, yie jauv maiv bokv keix zaangc, longc keix zaangc fei mienh waac, hnangv Iu-Mienh nyei dorngx zungv longc keix zaangc fei mienh waac. Oix dauh mienh jiez sin zuangx biauv mienh, zuangx mienh buatc hnangv haaix nor, ninh mbuo gan jiex haaix? Ninh mbuo gan jiex haaix? Gan jiex, gan jiex haaix? Yaac cen Tin-Hungh. Yaac cin cen Tin-Hungh. Weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hlaax maac mienh. Weic zuqc, weic zuqc ninh bun, bun naaiv nyungc naaiv nyungc hlaax maac mienh. Hlaax maac. Hlaax maac mienh. Ninh mbuo gan jiex, gan jiex haaix? Yaac cen Tin-Hungh weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hlaax maac, hlaax maac mienh. Ninh mbuo gan jiex haaix yaac cin Tin-Hungh weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hlaax maac mienh. Gan jiex yaac cin Tin-Hungh weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hlaax maac, hlaax maac, hlaax maac, hlaax maac mienh. 他就给人这个权利， hlaax maac 就是权利。 Ninh mbuo gan jiex 感谢就是胆怯，它粤语翻译成胆怯。可能以前的词就是感谢，汉语变成了胆怯。 Ninh mbuo gan jiex haaix yaac cin Tin-Hungh weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hlaax maac mienh. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，有面莫带沿海荡。 骡能牵，面带走马。